Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video tu koile mane apuni khan para dikhia nishina, moi bi etu sai kena ki mon te bikha tu na allergic bi ola nishina hoi jaise de. Kile hoile ekjon laga kotha nohoi to, satjon nishina, etu bi family members pura eki bar te pani para tani shesh kuri dia dikhi na bishi mon te bikhaise. To ajikali etu laga opor te bishi viral jai ase. Etu para kunba toh hoile kuti laga ase aro kinika hoise na koina bi bhabna thakibo pare. Etu para moi ekta duita details moi jana laga etu share kuribo, and then kinika ami khan hoshiar thakibo lage, enika khan log napabo karne etu bi moi olop koi dibole mon ase, etu karne last tak hunibole karne etu koi di ase. Etu incident log pa toh hoile June 30 ase. Etu mane Sunday hobo. To takhan time toh hoile 12:30 around enika huni pai ase. To takhan family khan school chuti hua karne takhan toh hoile picnic ja laga ase ena huni pai ase. Holiday na chuti pa din karne takhan toh picnic te ja toh koile mane etu waterfall, etu Mumbai laga ase koi ase, Mumbai te waterfall ekta ase koi ase. Etu jaga te jai kena takhan tate para rasta para hi ami khan kunu video te dikhise, tate takhan phasi jaise. Pani achanak para ahishe enika kotha toh huni pai ase. Etu karne tate sabi ami khan family satjon nishina chutu bacha khan, bacha duita tinta nishina bacha khan aro morom bi lage aro maiki khan koi kena takhan toh save kuribo napari kena jai ase na. Aro tate para itya tak so far mane itya tak laga opor te tinjun charjun ase, etu toh itya details nai na. Etu karne thakishe koile kunba takhan laga jiban te bi ekta life testimony ekta hobo bi pare na, etu karne etu bi koi di ase. And then ami khan enika laga situation log na kuribo karne ki kuribo lage koile toh ajikali ami khan summer break pabole ase, especially bacha khan school chuti khan pabole ase. Etu time te ami khan para bacha khan para bi time bi choice kuribo pare, jaga tate jabo, tate jabo, nohole ama baba para bi bhabi thakibo pare etu jaga te jabo. Etu karne enika laga situation face nakuribo karne toh morom kuri kena moi request ase, moi la viewers khan, family members khan, morom kura Naga manu khan, ami khan khushi kuribole jai hoile bi ami khan thik direction naloise koile toh, thik jaga choice kura nai koile toh ami khan kandi kena korai aro manu laga life jai kena korai. Etu karne kuntu jaga te jabo lage bishi hoshiar kurina jaile bishi bhal ase, especially pani, moi kobole mon jai toh pani osor te tu najaile bhal ase. Kile koile ajikali ami khan sob jani ase, rainy season ase, etu para pani nijor boha la jaga te nagirile bi alag jaga te giri kena na tate para achanak ahi kena manu bishi manu enika phasi ja laga bishi ase aro enika life ja laga khan bishi ase. Aro pani ekla nohoi, and then landslide khan giribole laga jaga bi ami khan sai kena birabo lage. Aro Isor para hi sob help kuribo karne khushi khushi jaga te birai ase koile toh nichu hi galti hobo. Etu karne bacha khan para ki kurle bi ami khan ama baba para bhabna bhal para loi kena kuntu jaga te jaile bhal hobo, kuntu jaga te jaile bhal nohobo, etu bi ekdam bhal para jani kena jaile bishi bhal hobo. Kotha kunba gari te jaile gari phasi kena bi dukh pabole bi jaga bi thakibo pare kotha kotha. Etu khan ke toh ajikali pani gira laga season, din biya laga season ekta ase etu para. Especially bacha khan summer break pai kena khushi kuribole ja laga time te mon dukh anile bhal nohobo. Etu karne moi awareness nishina aro student khan opor te bi school na sai na thakile, sai kena thakishe koile toh waterfall khan etu khan sabole morom kuri kena din khan nabuji kena nohole ama baba la kotha namani na naberabi, achanak para pani kot te para ahishe najani kena ahi kena enika manu laga dead body pa bi napai kena bi enika khotom hua khan bi thaki ase aro enika laga situation log napabo karne hoshiar thakibi de koina etu koi di ase. And then koa nishina aji laga video para ami khan kiba ekta hoshiar thakibo laga learn hoise koile toh nijor laga ghor osor neighbors khan, nijor laga friends khan logote share kuribi. Kile koile etia summer break pabole ase na, plan bhal nodi te jabole, alag alag te jabole laga plan bishi banai na thakishe koile toh nohobo kotha kotha. Kismat biya log paishe koile toh aro nijor hoshiar thaka nai koile toh khali pani nagirishe koile bi alag alag para bi normal pani te bi manu bishi moria laga time ekta ase. Bacha khan para toh pani khilibole najane, enika laga ajikali laga bishi generation khan toh koile pani khilibole najana manu bi bishi thakibo. Toh etu time te chutu mutu te bi enika life jai jabo. Etu karne ekdam hoshiar para pani aro landslide khan giribole laga etu khan sob toh jani kena sai kena berabi de koina etu bi koi di ase. So thank you, God bless you, aro notun video te he joldi log kuribo na etu koi di ase.